Пии аймаандағы Улуғ Ноныптағы культура туразында пылтырғыдаң сығара Украинадағы ӧнетін операцияда араласчатхан чааҷыларға тынағдағы улус техника чазыҷаң сеткалар палғапча. Олар чыл тооза пу тоғысты ӱспин апарчалар. Пӱӱнгі кӱнге оларның 20-ҷі тоғызы тимге сых парир. Чаламаларға кискілелген исті пеер Кирбі аалдаң ағыл пирче Ӧӧркі Чӧптің депутады Алексей Лямкин. Амды чайғы туста от-кӧк, пора, кӱрең паза даа пасха ӧңнер поралалып, чорғаннар ӱрілчелер. Анзы чир-чайаанның сағамғы кӧріміне килістіре иділче. Тасхар ізіг дее кӱннер турчатсалар, тынағдағы улус пеер кӱскӱнмин тузалығ кирек идерге кӱннің дее сай кил парадыр. Піс пеер пенсионерлер килчебіс. Прай піс анда группа пар, совет ветеранов пар, председатель пістің пар. Ол прай чоохтабасча пісті. Хаҷан килерге. Но піс килчебіс. Мында понедельникте клубтағылар тынанчалар. Суббота, позырах тынанчалар, ӱс кӱн тынанчалар, піс тоже чӧрбинчебіс ол кӱнде. А ана прай кӱні чӧрчебіс. 1 частаң кем хайди чеки, чеки, че. Улуғ Нонып аалда декабрь айдаң сығара чааҷыларға аймах полызығ итче «Чӱрек хыйғызы» аттығ волонтёрлар чӧрімі. Ааллардаң сыххан оолларға постың парсызын читірер ӱчӱн андағ кӱстег кирілген. Аны хоостыра мындағы олғанахтар пічіктер пазып, улуғ нимес сыйыхтар идіп полысчалар. Садығ туразында ӱнетін хаарчах турғызылған. Андар садып алған ардабас ас-тамахты салчалар. Клубта тізең чыл тооза ӱзӱлбин, узуны 6 метр, чалбаа 3 метр, оттығ чазаа, палғастығ чирге тӧӧй кӧрімніг сеткалар ӱрілче. Кирексіністер хоостыра чаа техниказы харахха тасталбас ӱчӱн паза ӧӧртін суурҷаң тиріг хап полбас ӱчӱн аның тӧзі кӧрінмеске кирек. Полызығ итчеткен улустың полғанының на Украинада неонацизмнең тоғыр кӱресчеткен туған-чағыны, таныстары пар. Кӧңнібіс андағ солдаттарға полызарға. Минің туғаннарым тоже анда чааласчалар. Аннаңар кӱстенчем, чтоб оларға полызығ идерге, чтоб олар арачылааннар пу сеткалар. Пу сеткалардаң олар чазынчалар, всё-таки оборудование прай чапчалар. Кӱстенчебіс кӧп арах палғирға. Мында палғап салғабыс ханҷа-ханҷа. Ызыбысхабыс ещё нинҷе-нинҷе. Мин пілбинчем, нинҷе палғап салғабыс, илееде палғап салғабыс. И ам даа палғирға ізерінчебіс. Пістің ипчілер аннаңар чоныбыс. Улуғ Ноныптағылар тимнеен читі сетканы от айының ортазында Кирбі аалзар апарыбызарлар. Андартын аймах полызығнаң хада хакас чааҷыларға читірерлер. Пӱӱнгі кӱнде Украинадағы ӧнетін операцияда пу аалдаң ӱс кізі араласча. Анда чуртазын пир салған матырларның аттары ідӧк аймах оңдайнаң хумартхылалып одырча. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.